তিনি 6 তারিখ 5 মাস 2023 ni bagui norok nang common number rinai tai house ending rinai hingke norok jodi ani video no sajai tongkha like khaidi tai norok ni kuno sungmung tongkha ba norok ani guti no thungui success wngui tongkha hingke comment khai sadi hingke ang norok bai bisi kok sayagoi jeng guti rinani thanglai norok naidi khana tini ni miyani dino bondo wngkha tini ni salo norok no tamo number phainai abo norok no common number riribano hingke norok jodi house ending bo thungdi hingke guti bo thungdi norok je kuno kaisa o success wngui mano loss wngla hinkha o norok 1-2 bar loss wngkha hingke norok tajolidi norok no ang bo clear kok sai khwnari mano je norok bo ang sob somoi success khairomaya hingke waisa wuisu to mistake wngnai ba nangya wngnai ani bagui dukhu tanadi hingke norok no bo ang bo nangrina bagui no chaitogoi tongo hingke bisi kok sayagoi chwng tabuk guti ni digi thanglainai hingke norok puila nainadi thanayo 48/72 phaio 48/72 phaikha hingke chwng oro 27 kaisa tongo hingke abono karoi chwng tahai nahai ro tuklainai oro bo mangkha hingke abono karoi bo chwng hai nahai ro tuklainai oro bo mangkha hingke abono karoi bo chwng tai boro tong oro tongo abo bo rwtui mangkha hingke abono karoi bo chwng hai nahai 84 mankha hingke chwng oro mangkha kwbangma hingke abono no chwng norok no tabuk bo guti no thwngnai abo norok ni bwskango ang kari rinai o tini ni salo pomo phainai hingke norok nainadi tini salo tamo thwngnai 07 tai 70 norok thwngui mano tarpore abono karoi 56 65 abo bo norok thwngui mano hingke 62 tarpore 62 tai 26 bo norok thwngui mannai hingke abono karoi bo tarpore 47 tarpor 85 74 58 tini ni kisa number bangnai tamo hingke miyapuro je phaiya aboni bagui hingke tarpore hingke norok no guti asuk no risinai hingke guti oro tongo 3ta 6ta ar oro 4ta hingke abono karoi hai nahai guti norok no rwano khana ani hisabole obo important tongo tai obo bo important tongo abono karoi bo obo bo important ani bagui norok abono kisa hit thungjakti mane je 5 taka thwngnai rok hingke ah jaga 10 taka ridi hingke abo bo kisa hit ridi tai abo bo kaisa hit ridi hingke oro norok no rikha hingke abono karoi norok no hai nahai riphinai ang 12 thwngui mannai tarpore abo kha normal o thwngdi tarpore 99 44 abono karoi hai nahai 76 tarpore ani bagui norok ni bagui tini ni bagui asuk no guti o hingke norok no house bo kari rinai hingke norok o guti no note khainadi tai guti no bo thwnglai di norok kisa kom kom khai thwnglaiba jadi hingke tabuk norok no ang guti ni pore house kari rinai hingke house wngkha de norok 72/48 phaio hingke abono karoi chwng norok no tini kisa house rinai hingke ang kha o norok house ko bo success wngnai hinui hingke ang norok no tini house riyawi norok house thwngna muchungkha 1/5 thwngdi tarpore 0 hingke norok o 3ta ni bisingo ani dio hingke important hingke obo bai obo ani oro belai no important phainani chances tongo hingke abono karoi norok no hai nahai rwano hingke norok house thwngyai fano tini ni salo norok guti no simi thwngdi hingke house rok no norok thwngna muchungkhai thwngdi
आरो जुदि थोंनाम जायाखै ता थोंदे हाउस ga ang se important ria tini sala kai no saikna tabu je house sukroi kai narong ni bisinga bukha bising jori je kono house jodi phaito to ungjai tongkhang kai a bisini guti no bonorok pasta gur kai no nai abono norok thungui nai di jodi success panongui mano jodi ani je no common number di mani arani jodi phaya angkhang kai je ang no kuroi di nai aron phano success ongui mano hingke nai na di zero house ni jaga go norok thungui manai 02 07 00 07 08 hingke zero house ni jaga go norok abono thui mano tai one house ni jaga go hingke norok 12 thungui manai তারপর 11 thungui manai তারপরে 10 thungdi 01 kaisa thungdi sorry ang aro ready chalia abo important hingkai 16 kaisa norok thungui manai tai 17 kaisa norok thungui manai hingkai tini bagai norong bagai o jaga o asungno je one house target khai tongnai rok one house ni o guti no thungui nai ri hingkai two house ni je target khai tongnai rok 21 thungdi 20 thungdi 26 thungdi 28 thungdi hingkai 24 hingkai norok abo thungui mano je two house target khai tongnai rok three house target khai tongnai rok ni bagui 30 thungui manai 32 thungui manai 34 thungui manai 36 thungui manai 38 thungui manai hingkai abo khai je three house target khai tongnai rok borong bagui norok ni hingkai four house ni jaga go to ang important wngjago repeat 47 kognani abo ani ro important hingkai norok hai thungui mano 48 phano thungui mano 44 thungdi tarpore 42 thungdi 41 thungdi hingkai abo ani bagui important wngja tongo abo basically phai mano hinui chance tongo hinui ang khakao hingkai norok five house ni jaga o thungna hingka 51 thungdi 54 thungdi 56 thungdi 58 thungdi tai 52 kaisa norok thungdi hingkai abo kaisa important wngui mano hingkai tarpore norok haino hai six house ni repeat nai six house ni 61 62 tarpore 64 66 68 hingkai norok abono bo je six house target wng tongnai rok abo guti no thungui manai hingkai seven house target wng tongnai rok ni bagui wngkha de 71 72 repeat number phai mano shunibara 74 78 76 hingkai abo kaisa thungui nai di hingkai eight house ni khetre norok no nai di 82 thui mano 84 thui mano 86 thungui mano 87 thungui mano 88 kaisa thungui mano hingkai nine house ni bagui hingkai norok no ang nine house already booking na 91 92 93 94 95 abo norok no ang rijak abo norok thungui nai ri hingkai tai kaisa norok no all pair kaisa norok thungui nai di success wngmano hinui khakao all pair plus norok no house norok house ending thungyagui tini ni salo all pair kaisa thungdi hingkai norok success wngnai hinui ang khakao fr yakhai sr o hingkai ani guti no norok jodi fr o success wngya hingkai sr o norok success wngnai hinui khakao hingkai norok bai tini bagui asungno wngkha tai malaya no norok bai robbar ni salo hingkai sunday ni salo norok bai ang live kok sanai soba success wngkha wngya norok ang bai manjokdi 10ta theke 11ta bisingo hingkai norok jodi ano support khai tongkha hingkai omo hai khaiui hingkai norok no bo ang support khainai norok no bo ang common number kariui rinai hingkai norok no bisi number riya haipan 10ta 11ta number sirio ah jaga no norok no success khlai rirwo hingkai tini bagui asungno wngkha jotono no hambai।